Moncho murigere abo TV akisoti TV niko na wakerenga mbia mona singe ncho kwendera gusanga mo nincho kira chingaki na anene muno kugendera kwa igokya na kwa imonya samangana yagaseni goteka kuru chingongo nyetiense kuru ase erongo rwa gusi niko na kwariganiri nchasa muretane niko nkuru kunye bitu Dennis gosena bwancho na ngiri kukuri kunto korene niko na kwarigana chinse chike chabo niko muragoba egene cyo kumenya samangana yatwikira semesa ayiga yoburaria Mosacho ya mwabu miaka mirongene na kianda ni watu ikanaga asaitu bugimo bwaya asencheri tamanya kaini asense ya Denmark eye gotuka bimu chebosongo e county ya Kisii kurengana na roboti twererwa amone familia nyagosera kurachinsa mecho niko batwerera buna nyagosera chikori goro niko barenge amone mumuro yo mutangi abarenga sense meyo asabaringe gokunya umusingi bokwagacha enyumba kurende sibone gote chinsa statu chamambia amone mumuro yo mutangi awasubese bitene kuri endagera kurende nigo gotukana muna nane nyagosera nigo atitakerena na sense meyo awasaba muri getiri chikori goro kurende bamonyora chinsa chamarogoba tigo babo kari chikori chinsa chamambia asaba chiko chekia agwasagandre asikonyora kobera na kurema asomo sinjoyo kurende banyora nigo rira barianyo getena kumugwera wikagosiria obugima bwaye twana bwo wikira bone igani gonya gosira airo wika asenkendu ya ram asagandre tukenderera na kuganya kwendwa kurwa aso obugima osabo ikobwense yiga Mochache ndo mumuroyo monene one kazi ni yane wana botwarenge na tata igoro twakore gasibuya tukainuka twakora gasikuru saa 12 mpaka saa 3 tukaenda nyumba tugesibi tukarara wana keraira nete gote kolema je nama itakagara nje kwenye sibi na chire kole kwende gutara wana lero ke mambi nari twacha gutubora burende ese konya akorere gasi ntona lete ngaga buno agochora abutera kyagara nyumba ro tara ire igoro aitwa kumetinga bondende kayachi tigoro aitwacha ero kimambi neke ateka twatenga kitango tara marabaya ngakyara mangiga twachi gutubura na litwamanyora aitwacha twaka information twamanyora maraba motubete pi marabana ro twa anima twamotubura twamashkolika statement igoro ntwarenge nere saa 12 chake mambi mpaka saa 3 karo toinukire gasi chake mambi na toinukete gasi twakora tugesibi tukaenda nyumba rugoronka kare toiranete kare twakote gwesibi twachite nyumba tukabera kero monta bona kore ibintu bya bona linkaita airaneta gacha kolema bona kare twabeta nyumba tukamaganya mpaka saa 5 iga tachitina libona twa esimi anjale gose nesimi nyumba atigete twacha kwebona nacha kemambi saa 11:30 nacha komora kaire ndachiete nande se kyateka nabo gari no arenge nanyora tayo kyateka nayo nteitara mora twatete yango turagenda gari samara bakora abera torego sinaro kerachi gutubore kyateka nayo rutubora nalianya romotu mawatenga bono no amara ba mu amutubete gonkoro kwa miko chiro oyo sirire nendugo yane kabisa igaro makokoti na nje munando makokoti eya ikire bono mambiga chinsa 12 nenusuga nali ngwakerwe simi ng'ang'ana kiri abere nkabu oyo ngakere namote ya tinamanya ali nabuka kero nabuka rende na chaka ko boli abaminto ng'anga kikyale ngo turumbuka gocha ngonyora abantu nchira ko bago turumbuka konyoro oyo chirani yale ngasema ngo tinga ya mu murumi no koreke otubiro neliroba alende nacha na ikase alinge nanyora maene na batubire neliro bono na intulinga neli lya toberero mustoko monene otwa sinyirunga kieke kyabeire ka kyo togosaba yasa amobeka sabya amalieta ya kuru David Simachuki emiaka bwate 49 ekenyerege kuru kubouti egasi yo manyete buna into abantu bachwa kali ega kinengi yana boto bwanza tokoirigereria na omati no uchumi yabeire rembe ase Kenya yaito na kikiaga lyo koranga bono muntu na bakoirwanera bweka
omogaka oyo bono abachete korigeria efamily yaye lakini rende bono ase eng'encho riraba riabeire riwa rikomobwaterani egento ngoteba ngeri ng'aki bono iga totagere toba abangalifu nona abanto bakorema chichona ebisima bono iga chinga kiechiga baba abangalifu ase eng'encho embura nenyinge ere buna bono ense yaito yakorwa gusi embura ere enyinge igo barigereria rirabe rikwanyuka anytime nona echindo oche bono iga echichire abanto tebaba very careful ase eng'encho ebinto ebi bigokora Marietane Philip Ochiro aigane kenyoro kia bo ase nimwe munyino buri mu bari kuri ma wako ajeko kwaga cyane nyomba ka kini ase bati embe lirabiri munale mento mutaro nabo lyanyugete likamubwera yori amuitire togote wa pole sana asenge njorende nimire mwale gokora cyo gwekonya lakini bono techiete ko mokonya togusabira abana baye no murugi oye baba batoereru elinde babange bintu buya gukibusyo yolende none boigo aya matemo ne familia eri meta sensemeyo nigo yeirire getamukire kya bene gosaba abantu imero ngora gusi anene muno gotagenda ase chindo cha sengencho chinga kechiga nigo embrega sene gutona nande nigo amache aichoire ase chindo che none boigo ni watibira abantu twese kukunya ebisima amane chicho asenge chirira ba nigo riegenderete kororoba ase ngencho embure nyinge obo seminari kurwa guchia sabande mbulinga ekere mbule gutotiga abantu toteme kwerenda muna bono liro marabana ara gochanyuka muna abantu mbarokonyara bagwereru none karo bari bagwati chikokoto tiga babarake ase liroba marabana kwanyukare ko muntaro riri bari achire inse tiga ligienge njo yokukunya muna ligichi machine na muna bono ntoroche ngumbu ari sabantu bari kukunya chiko ekokoto kwanyuka ya lengira kini njale kugwatira ni bantu kiaramba bwate umanyi bale koranga ngangere basuka mageka yolende bona bongoranga bantu kabakole mati babe kyafu kebabe baligere linga ende kyoko engoroke ya chirense dira bali yego bali kwanyuka dira bali yorina aukonoko kumia sana soyo minta bwatira ni kunelira ba nande ngo chikonya gaki abantu munembure go tugalira ba mbakonya kole machingoro kose bintu munege sima chicho kegaralira bokonyora linyete nande lirabasa kubagwera aso oboraisi iko kingo saba ba minto munembure nyinge iga gaki kanyake kolema chingoro bimona sengencho kwenda gusangamo n'intukira kinga kina kwendera kwemanya asagari gasene goteka ko rucingongo nyecyense nyirangana boko genda gukora ebiashara mu n'intu osema kwenda gwa advertise gose gutangaza ebiashara byako gwetera Kisi Hot TV wetera ase namba yosimi 0 eya mwisano ne mukyanda inye no boto kresi metabenga no bwatiri tangazo tete kubeka gwetera ase omutandao Kisi Hot TV asamune tani ngonkuru konye Dennis tigatorera neche onkichinde